I en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Vandredi le 9 Zilyet. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lapolis in rikord son trwazyenm aksidan fatal kot en zonm 24 an in perdi son lavi apremidi. Santans maksimonm ki pe ganny propoze pour vyol i lavi prizon, en rekomandasyon ki Komite Reform Lalwa Zanfan in mete dan en prozedlwa ki in prezant avek Prezidan Ramkalawan. Lenstitisyon pour Devlopman Ptit Anfans in lans son senkyenm plan daksyon pour devlopman ptit anfans ki kouver sa lannen ek lannen prosenn. Problenm mendev lo bann laferm i reste konsern prensipal pour bann fermye, swivan vizit Minis pour Lanplwa kot trwa fermye Anse Boileau ek Baie Lazare. Nou vwar bann detay aprezan. En zonm 24 an in perdi son lavi apremidi apre ki'n ganny tape avek en bis SPTC. Lapolis in dir ki sa aksidan ti arive ver 3h15 fas avek landrwa sorti kot Minister Ledikasyon. Lapolis i azoute ki dapre plizyer temwen, sa zonm ti mont lo semen an gran, menm moman ki sa bis SPTC ti pe fer direksyon lavil. Lapolis i ankor pe fer lanket dan sa ka, ki trwazyenm ka fatal ki anrezistre sa lannen. Komite ki ti ganny apwente pour fer reform lo lalwa zanfan in konplet zot travay lo en prozedlwa ki kouver lofans seksyel an zeneral. Me bokou lanfaz in ganny mete lo lofans seksyel kont bann zanfan pour pli byen protez zot kont sa kalite labi. Bomaten, sa komite ti prezant en kopi sa prozedlwa avek Prezidan Wavel Ramkalawan dan State House. Sete Chairman sa komite, Ziz Mathilda Twomey, ki ti prezant en kopi sa prozedlwa avek Prezidan Ramkalawan. Manda sa komite lo reform lalwa zanfan ti pour revwar bann lalwa e regilasyon ki pran kont proteksyon zanfan e fer zot vin pli efektiv kont bann labi e latak seksyel lo zanfan. I annan en an depi ki sa komite ti formen, apre ki in annan gran konsern lo sitiasyon labi e latak seksyel, sirtou lo bann zanfan. Enn bann rekomandasyon sa komite ti pour prepar en nouvo prozedlwa konpreansiv ki ava kouver tou kalite form labi seksyel ki annan konmela. Bomaten, bann manm sa komite ti State House, kot zot in diskit plennman lo merit sa prozedlwa avek Prezidan Ramkalawan. Chairman sa komite, Ziz Mathilda Twomey, i dir menm si zot manda ti pour viz spesifikman lo lofans seksyel kont zanfan, zot in pran kont sa sitiasyon an zeneral. Ziz Twomey in osi dir ki sa prozedlwa pe pli byen defini bann diferan ka lofans e osi santans ki mars avek. Par egzanp, ka vol ki son santans i 20 an a lavi prizon. Nou'n remet lofans rape, akoz Seselwa i konpran ki savedir rape. I pa konpran distenksyon ant rape ek sexual assault. E ler ou apel en lofans sexual assault, dimoun i krwar ou pe zis tous tous en dimoun, ou pe soufle ek en dimoun. Nou bezwen fer distenksyon lo gravite bann diferan lofans. E sa ki nou'n sey fer dan sa lalwa. E pour fer lalwa pour zanfan, i pa sifi ki pour fer pour zanfan, sirtou dan agresyon seksyel, ou bezwen koz an zeneral tou dimoun, akoz nou tou nou viktim agresyon seksyel. Savedir nou'n pas dan tou bann eleman agresyon seksyel. Nou'n regard bann keksoz ki pa egziste dan nou lalwa, ki nou konnen dimoun pe fer, par egzanp grooming, ou anvoy ti mesaz manrmay, ou anvoy bann portre touni manrmay pour konmans prepar sa manrmay pour gratifikasyon seksyel. Nou'n bezwen met dan lalwa. Nou'n met osi dan lalwa bann lenstans kot en zanfan i ganny met dan lakaz oubyen i ganny prepare pour li regard en keksoz pour fer li fer seks. Tou sa la i dan lalwa ki ti napa avan. I annan keksoz pa osi grav ki rape, ki penetrasyon seksyel ki nou'n bezwen met dan lalwa, ki arive Sesel toulezour, ki bann dimoun, bann madanm ki travay, ki mars lo semen, i ganny harass, ganny soufle avek, ler ou pa reponn, ou ganny zoure, in ler pour nou sanz en pe nou konportman. E mon krwar sa lalwa i en komansman pour nou edik en pe tou Seselwa, kwa ki normal e kwa ki pa normal. Serten sa bann labi seksyel ti pe fer atraver medya sosyal e bann lezot form kominikasyon ki servi internet. Me an se moman, lalwa ki egziste, parey Kod Penal e lalwa zanfan, pa fer provizyon sa bann form labi. Nou'n propoz plizyer diferan lofans pour bann lofans ki arive atraver internet, zot ava vwar ladan. Menm bann portre en dimoun san son lavi, san son aprobasyon, ki ou pe sirkile i en lofans, ok? E sa dimoun ki repibliy sa limaz, li osi pe komet en lofans. E ki tou Seselwa i konpran pour tou, ki ler mon pe met en portre touni en dimoun lo internet, lo Facebook, lo sepa kote, lo ki rezo sosyal, se ou ki pe komet en lofans, e sa dimoun ki pe permet ou met lo sa platform, li osi pe komet en lofans. Parfwa sa ki malere osi, se ki sa bann labi i arive dan lakour, kot paran i konnen, e menm zot pe soutire, ou a krwar. Me nou pa tann nanryen ganny fer ek sa bann paran ki sipoze pe donn proteksyon sa bann zanfan zot menm. Ki lalwa pe dir pour sa bann? I pou vin en lofans permet en akt parey ou pe dekrir kont en zanfan ki pe arive dan ou lakaz, oubyen menm dan en lot lakaz, i annan landrwa kot nou konnen, kot zanfan i ganny anmennen, i vin en lofans si ou pe les sa arive lo ou propriyete, oubyen si ou menm ou pe kontrol sa, i en lofans pour ou, i vin en lofans anba lalwa. Sa prozedlwa pou apre ganny prezante avek Konsey Minis e answit avek Lasanble Nasyonal. Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, IECD, in lans son plan daksyon pour devlopman ptit anfans ki kouver bann aktivite ki li avek lezot minister pou enplimante sa lannen ek lannen prosenn. Bann sekter ki annan proze dan sa plan daksyon i ledikasyon, lasante, gouvernman lokal, zafer sosyal e IECD li menm. Dan sa plan daksyon, i annan bann proze ek aktivite ki sa bann sekter pou organize dan sipor devlopman ptit anfans dan pei. Plan daksyon pour devlopman ptit anfans pou kout anviron 7 milyon roupi. Sa nouvo plan daksyon i kouver plizyer aktivite ki diferan sekter tel ki ledikasyon, lasante, gouvernman lokal, zafer sosyal ek IECD pou enplimante sa lannen ek lannen prosenn pour sipor devlopman bann zanfan, sirtou zanfan aze ant 0 a 3 an. The project will involve the installation and monitoring of surveillance devices such as CCTV and call recorders. This will allow better monitoring of what goes on inside the care homes and see whether established children care home standards are being respected. The second project is about welfare of teenage mothers. We are going to undertake this survey to determine the level of support and services available for teenage mothers. And this survey is going to happen in the Perseverance District. Se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti ofisyelman lans sa plan daksyon pandan en seremoni virtyel. This event signifies the national drive within an international momentum in building a strong foundation for the citizens of tomorrow by addressing fundamental issues relating to early childhood care, learning, and development. Implementation is crucial and should be well planned and coordinated. If you do not implement your plan, you do not get anything done. I believe in action, swift actions, which will positively influence the children's holistic development. Sa plan i kouver 14 proze ki sa bann sekter i anvi enplimante pandan sa 2 an. Stratezi ki pou ganny servi dan lenplimantasyon sa bann proze, rezilta ki sa bann proze fodre anmennen e fason pour mezir sikse sa bann proze. Certain outcomes relating to policies, policy products, policy dialogues, outcomes relating to improving practice, teachers, childminders, outcome relating to the effective learning program, outcome where parents, awareness of parents, parents have been made aware of children's development and facilities in the community has been developed. Sef Egzekitif IECD, Shirley Shopi, i dir ki larzan pour enplimant sa plan daksyon pou sorti dan bidze gouvernman e lezot donasyon ki zot pou gannyen. Madanm Shopi, nou pe antre dan en progranm makroekonomik pour reform lekonomi avek IMF. Ki sa i vedir pour lenplimantasyon sa bann proze? I tre anbisye, me nou pe antre dan reform makroekonomik. Ki sa i vedir alor? Well, pour nou, mon pa tro krwar i pou afekte lenplimantasyon nou bann proze, akoz sa bann proze in fini, i annan lamazorite, nou pe servi nou recurrent budget ki'n deza fini ganny aprouve par National Assembly pour 2021. Pour 2022, mon prezimen, minister, nou tou nou bann sekter, nou ava kekfwa revwar serten nou bann aktivite an liny avek nouvo bidze ki pe vini pour 2022. Me selman an menm tan, nou annan serten proze ki pe ganny funded by bann international grants, parey UNESCO under Participation Programme, e nou annan ECCE Trust Fund ki sponsor en pe bann proze ki annan pour fer avek ECCE. Mon mazinen avek bann lezot donors externally, i ava ede bann sekter ensi ki IECD pour nou kapab enplimant sa bann proze. An 2019, Lorganizasyon Enternasyonal pour Ledikasyon, Lasyans ek Kiltir, UNESCO, ti aprouve ki IECD i vin en sant kategori 2 anba UNESCO. Sa i ava permet IECD partaz son leksperyans avek lezot pei. Ler ou en Category 2 Centre, ou pa zis pe enplimant bann proze, enplimant nou manda konman IECD locally, nou osi tou pe travay an kolaborasyon avek bann member states. Nou annan diferan rol, knowledge sharing, travay ansanm dan devlopman bann resers ki annan pour fer avek Petite Enfance, share bann best practices. So nou osi tou nou rol se get nou pti zanfan Sesel, an menm tan travay avek bann lezot pei ki nou bann zanfan, nou bann pti zanfan lo nou kontinan osi tou i kapab ganny akse avek en meyer swen ek ledikasyon Petite Enfance pour zot kapab devlope. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i kontinyen avek son vizit lo bann laferm, sa fwa si dan rezyon Was ek Sid Mahé. Problenm mendev lo bann laferm i reste konsern prensipal pour bann fermye. Minis ti ganny akonpannyen par bann o zofisye son minister e osi tyermenn e lezot manm lasosyasyon bann prodikter agrikol. Laferm zenn fermye Stephen Roslin dan leo Hermitage Anse Boileau i premye ki Minis Patricia Francourt e son delegasyon ti vizite. I annan 7 an depi ki Stephen i annan sa laferm, kot i travay akote son papa Yves e lezot anplwaye. Laferm Stephen i mezir 4 ektar later, kot i plant en varyete legim. Parmi nou ti vwar sa pti brenzel kouler, varyete ki dir sorti Sid Afrik. I dir ki in fek vann son premye elevaz poul e la i pe prepar landrwa pour akey plis ki 5000 pti poul pour lavyann. Parmi lezot zannimo, volay ki sonnyen, me pa neseserman pour vann. I en minis ki'n tann nou lavwa, sirtou lasosyasyon ki nou pe travay ansanm. E se la ki nou'n anvi fer li konpran ki mannyer sa louvraz i ete, ki ti lenportans nou bezwen sa travayer etranze, e menm travayer Seselwa, me selman i difisil pour nou gannyen, e pour konpran pour dir farm worker i difisil pour gannyen. E ler ou train sa travayer, ki lenportans i annan pour nou kit li sa pli dire letan ki nou kapab, e osi ki mannyer nou kapab travay ansanm avek Minister Lanplwa, kot nou kapab ed nou bann zenn pour antre dan lagrikiltir, parski sa i enn nou sours lekonomi ki pe vini ankor la. Vi avek sa COVID, in fer nou think en kantite, e se la kot nou pe gete ki mannyer nou kapab travay ansanm avek lezot partner osi, imigrasyon and so on, e osi ledikasyon, kot pour nou edik nou zenn pour vin plis dan lagrikiltir e osi fer keksoz pli atiran pour nou kapab ganny plis prodiksyon lokal. Mon annan zis de travayer e mon bezwen mwan apepre nef travayer ki a plen tan, pa zonm zournen. E sa pour mwan kapab ogmant mon prodiksyon lo 80, 90%. E an se moman mon prodiksyon i apepre 40 a 50%. Delegasyon ti answit al kot laferm Msye Gilmer Corgat, Val d'Andorre. I fer 18 an ki Msye Corgat, 76 an, i annan laferm isi Val d'Andorre. I plant serten legim ki pa bezwen bokou latansyon e osi fri, sirtou bann agrim. Me son pli gran konsantrasyon i lo elevaz zannimo, parey bef, koson, kabri, parmi lezot. I dir ki sitiasyon COVID-19 pa'n vreman afekte son laferm, ki osi lye avek lezot biznes. E Msye Corgat i menm annan son prop labatwar ki delegasyon ti ganny sans vizite. I dir i bezwen bokou plis lespas pour sonny son bann bef, parmi lezot proze ki ti partaz avek minis e son delegasyon. Nou lide la se antre dan goat breeding, diminyen lo lakantite bef, increase lo lapen, apre antre dan poultry, plis nou prop animal feed plant. Akoz nou, nou krwar senserman, manze zannimo fodre of the quality. tou de ganny rezilta. E nou le antre dan sa domenn koumsa. Pour isi, pour lenstan, parey mon pe dir ou, nou fer pork. La nou ava increase, pour konmela nou pe sevre apepre en 40, 45 par semenn, pti koson. Annan de ler nou ed lezot fermye osi pour ganny en pe bann pti. Me sa ki nou pe prodwi pa ase pour nou menm, san ki nou donn lezot magazen. So this is why we going to that heavy investment. Prezan nou pe esey negosye ek labank ki lentere zot kapab donnen. Msye Alex Esparon, li son laferm isi Val d'Or, i annan 34 an. I kiltiv sirtou legim ek fri e en pe gro manze, e i gard de trwa bef pour li fer fimye. Premye keksoz ki ti atir bann envite kot son laferm, i rekolt legim ek fri ki ti'n fek fer, e serten prodwi valer azoute parey chips bannann. Mon happy mon laferm pour travay, en travay ki mon kontan fer, me mon annan konstrent sertennman, sirtou travay, travayer bokou. Seselwa avek etranze, mon annan 10 la, me mon bezwen omwen 16 a 17 travayer pour mon kapab fer full production. Aktyelman, mon pa pe travay lo full capacity, akoz napa ase mendev. I annan, parey ou'n vwar, i annan landrwa ki vid, i annan langar ki vid, i annan teren ki napa nanryen la pe prodwi. Lanmen i anmare. I dezyenm vizit ki Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Madanm Patricia Franco, e son delegasyon i fer lo bann laferm, e setyenm laferm ki in vizite an tou. Ozordi en lot leksperyans pour mwan, be en leksperyans formidab. Nou pe still regarde kisisa ki nou kapab fer kot lanplwa pour ankouraz e siport bann laferm e bann dimoun ki dan lagrikiltir. Ki mon pe aprann anmezir mon fer bann vizit pour dir lagrikiltir i pa en keksoz statik li. I deroule depi ler ou leve bomaten ziska ou ale. I annan en knock-on effect si sa bann keksoz pa pe mars byen. E alor, i donn mwan plis insight, parey nou kapab dir, pour konpran ler zot pe met bann demann devan nou, Departman Lanplwa, kisisa ki nou bezwen konsidere to meet their needs, i enportan. Mazinen pour dir lagrikiltir i en sekter ki pe anmenn income, i anmenn lanplwa. Si tou dimoun kekfwa ti mazinen pour dir sa i en sekter nou devret al ladan, nou pa ti pou tande napa dimoun, i annan dimoun Sesel ki pa pe travay akoz ti pou annan louvraz. I sa letan ou pe regarde pour dir la bann crops laba pe mor akoz napa dimoun. Ou konpran? I pa vedir osi lanplwa pa ti pe donnen sa bann GOPs, me selman nou konnen avek COVID, zot pa kapab sorti dan sa bann landrwa parey India, Bangladesh. Be sa pti git dimoun ki zot annan, they are trying their very best. E alor sa i montre nou pour dir i bezwen annan bigger conversations avek bann leres partners ek minister pour nou kapab regarde ki mannyer nou siport zot. We need to support them. Akoz ou war lanvi, ou war excitement, ou war dezir pour zot grow, but they are stagnant. Alor nou bezwen konnen kisisa ki nou devret fer pour nou kapab ed zot more and more and more. Sa voyaz, Minis ki responsab pour Lagrikiltir, Msye Flavien Joubert, e son bann zofisye pa ti akonpanny Minis Lanplwa lo son vizit. Minister i dan en lot vizit, actually, i fer son vizit tou le Vandredi, li avek Agriculture. Mon krwar i dan kote Baie Lazare, nou pa'n kapab meet jointly ansanm. Me selman nou lo menm laliny, nou pe koz menm langaz, nou. Akoz tou sa ki ou war nou pe pran ozordi, ou war mon team, mon delegasyon, i pran bokou notes, then we sit on the table, epi nou share bann findings. So, i dan menm laliny ek mwan, li selman zis son journey en lot bor ozordi. Sesel avek Emirat Arab Ini in sinyen en lagreman lo korperasyon ek lasistans mityel dan bann zafer ladwann. Seremoni ti fer Mardi pase kot biro Lotorite Ladwann Federal Abu Dhabi. Anbasader Sesel UAE, Jean-Claude Adrien, ti siny sa lakor lo kote Sesel. Dan en kominike lapres sorti kot Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers, sa lagreman pou ogmant komers ant le de pei, osi byen ki ranforsi kontrol pli efikas lo bann prodwi ki antre sorti dan le de pei. I anvizaze ki sa korperasyon ant Sesel ek UAE pou osi adres size prodwi ki pa'n deklare lo invoice, frod e bann prodwi ki fo pli vitman. I ekspekte osi annan evalyasyon pli korek e koleksyon bann fre e sarz lo bann prodwi komers ki fer ant le de pei. Nou pas lo en size en pti pe pli leze aprezan. En lot sitwayen Seselwa in antre dan group dimoun ki'n ariv 100 an e plis. Sa i Madanm Marie-Rosine César ki ozordi in selebre son 100yenm laniverser. Sa zabitan Glacis in selebre son laniverser avek bann fanmir pros, Sekreter Prensipal pour Devlopman Kominoter, Kevin Perrine, e reprezantan distrik. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Dad. Happy birthday to you. Madanm Marie-Rosine César avek son de zanfan e lezot prezan i koup gato son 100yenm laniverser. I ankor ase for, me i annan sa prosesis mantal ki pa pe mars byen akoz i ganny sa kondisyon ki apel dementia. Mon ganny 100 an ozordi? Ben wi. Ou le dir mwan ou pa konnen? Kot ou al tap mwan sa laz? Me ou ganny 100 an. 100 an, pa dir ankor. Ou ti travay ou? Mwan? Mwan non. Be akoz ou pa ti travay? Akoz personn pa met mwan travay. I dir mwan dernyen piti. Zot pa pou fatig mwan. Savedir ou ti dan bon. Mon ser ki zot ti met travay. Mon de ser. OK. Mon'n pas en bon lazournen. Madanm César ti ne le 9 Zilyet 1921, in marye avek Msye Joe César. I annan set zanfan, de fiy, senk garson. An se moman, i reste zis de zanfan, Maria Doude e Jean César. Madanm César i reste avek son fiy Maria, ki dir ki son manman in toultan en madanm ki for e in enkilke dan zot bann bon valer. Manmi in en dimoun ki toultan in kontan travay. E se sa bann valer osi ki in ansenny nou letan nou'n grandi, se travay. Konnen dimoun i bezwen travay. Me selman in toultan travay, parey dan lakaz dimoun netwaye, apre in menm al lo zil osi. In travay lo zil. Apre in en dimoun ki'n kontan, konmsi toultan reste aktiv. Marse, parski ti tro kontan pran bis, konnen pour li desann anvil, i dir, "Wa, be i pa lwen, mon desann en pti kou la, mon arive taler, mon tournen," i marse. Mon krwar sa in ede osi ki la ziska prezan i ankor kapab marse. OK? Me selman, manmi ti'n tonm malad 3 an pase, i ti'n ganny diagnoz avek dementia. E i ti ater net lo lili. Me selman nou'n ed li, nou pa'n kit li la ater, nou'n ed li, fer li leve, fer li marse, ziska la manmi in rekipere. Manmi napa okenn problenm lasante, napa tansyon, napa dyabet, e son lizye i ankor bon. E sa mon krwar i ede, apre i en dimoun ki'n reste toultan menm groser ki ou war li, pa'n grosi. Mon panse akoz kekfwa in en dimoun ki'n aktiv en kantite. OK? E mon'n reste avek manmi tou mon lavi ziska la. So, mon krwar i ava mor la kot mwan. Madanm César in resevwar plizyer kado, parmi ti en ponnyen sorti kot Prezidan Larepiblik. Se MNA pour distrik Glacis ki ti prezant Madanm César avek son ponnyen. La ou a manz gato, a fer ou de Madanm César. E se avek sa size ki mon pou termin bilten pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pas en bon wikenn.